Mauliate ma di Tuhanta. Siala hipas do hita saluhutna marpungu dison, di na manjalo pasupasu pahompungku sian bagas ni joro i. Sai anggiat ma gabe rumah tangga na denggan ma pahompungkon. Maranak marboru ma tu joloan ni ari on. Asi ma roha ni Tuhanta, dijalo ma pangidoanta, tung songon i ma sidohononku da pahompu. Amin. Mauliate ma, hutambai saotik. Jadi di hamuna keluarga Sitorus, songon i di inanguda niba, sai lam tu sehatna ma ate, penggeng saur matua. Tu pengantin, holan hata dohononnami, Yeremia 17 ayat 7 mengatakan, "Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan dan berpengharapan kepada Tuhan." Sahali nai dohononnami, diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan dan berpengharapan kepada Tuhan. Apapun harapanmu, apapun permintaanmu, apapun pergumulanmu, andalkan Tuhan dalam hidupmu. Songon umpasa ma sidohononnami, asa dipantikkon hujur ma tu topi ni tapian, manang tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsalulian. Tua laklak tubuan singkoru di Dolok Purbatua. Tubuan anak tubuan boru ma hamu donganmu saur matua. Asa sahat-sahat ni solu sohot tu bontean. Sahat nunga sahat sadari on hamu na manjalo pasupasu sian Debata dohot angka mangulahon adat na gok, sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan, jala dipasupasu Tuhan. Siboan boti ma hami, pasahat hami ma tu. Ala tangkas do sahat tu hami undanganmuna. Ala kebetulan do ro i ma amangborunami sian Pekanbaru, dohot on tong do pasahatonnami hata nanggo pala saotik ia hata pasu. Gabe rajanami, gabe. Di amangborunami na ro sian Pekanbaru, marga Sitorus. Otik do dohononnami. Asa jumpa ma antong songon nidok ni natuatua, andor tungkap ma togutogu ni horbo, andor hartiti togutogu ni lombu. Penggeng saur matua ma amangborungku saluhutna marga Sitorus. Paihutihut tu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Songon i do di laenami dohot ibotonami, berenami pengantin. Nian, ndang pola godang, alana godang nangkin hata pasupasu. Asa jumpa ma songon nidok ni situatua. Arirang ma di ginjang, di toru do anggo panggomgomanna. Badanmu ma na so jadi sirang, tondimu ma hot marsigomgoman. Tubuan laklak ma tubu singkoru di Dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu tubuan boru tu joloan on. Hot ma i donganmu sahat tu na saur matua. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, sahat tu Tigaras. Dung hupasahat hami annon ulos na ganjang, ulos na torop sitorop rambu on. Sahat ma hita tu panggabean, sahat tu parhorasan, tongtong ma hita diramoti Tuhan. Emma tutu. Songon i pe hata pasu hata gabe sian hami hulahulamuna na maranggi, Tuhan ma na manggohi pasupasuna. Sidok boti hami. Na parjolo dohononnami, mauliate ma di undanganmuna tu hami amangboru. Asa dohonon ni umpasa ma dohononnami. Dangka ni arirang ma peak di tonga ni onan. Manang tu dia pe hamu amangboru, saluhutna angka pinompar mangalangka, sai tongtong ma diramoti Tuhan. Emma tutu raja. Di hamu pahompunami na dua ya, buat pahompu kami yang berdua. Tak banyak yang Opung mau bilang sampaikan, yang pasti, pengantin baru perjuangan masih panjang dan persoalan akan banyak. Yang pasti Opung mau bilang, andalkan Tuhan dalam keluargamu. Kalau Tuhan kau andalkan di dalam keluargamu, yakin dan percayalah, semua akan bisa kau lalui. Jangan pakai pikiranmu. Sekali-kali mengambil keputusan, jangan kau pakai pikiranmu. Pakai perasaanmu. Akhirnya, suasana akan timbul dengan sendirinya, akan mengalir dengan sendirinya di samping kau berdoa. Ya, itu yang bisa Opung sampaikan. Semoga Tuhan menyertai dan memberkati keluarga baru kalian. Boti ma sian hami. Mauliate ma rajanami. Oke, hami nama? Gabe, gabe rajanami. Horas ma di hamu, amangboru. Nga ro be hami tulangmuna, hami sian Datuna Punjung. Marhela na imbaru, marparumaen na imbaru. Selamat. Semoga gabe parumaen dohot hela na berbakti untuk orang tua, ya. Oke, untuk pengantin. Akhir-akhir ini banyak orang Batak mendesak supaya pesta itu cepat, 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 cepat. Padahal pesta Batak itu sudah dirancang sedemikian rupa alotnya berjalan supaya selesai. Begitulah kehidupan orang Batak, rumah tangga orang Batak dibangun dengan alotnya sampai tua. sampai bertahan sampai akhir hayat. Untuk kalian berdua, rumah tangga itu dalam bahasa Batak dibilang saripe. Banyak orang tak mengerti lagi apa landasan rumah tangga orang Batak itu yang dikatakan saripe. Sekarang coba kalian tengok ke belakang. Sama-sama kalian dua nengok ke belakang. Apa yang ada di belakang? Ada rumah Batak, ada bunga. Saripe itu terdiri dari dua kata, sari dan ripe. Sari adalah inti daripada bunga. Bunga itu kembang, betul-betul kembang, ada intinya, sari. Itulah makanya bunga dilambangkan menjadi lambang cinta kasih. Dari situlah asal kata sari. Ripe adalah paku orang Batak. Kalau rumah Batak itu dibuat, tidak ada paku besi, tapi paku kayu. Dari ulin kayu, intinya kayu diambil, dibikin jadi seperti paku. Dua belah kayu itu dilobang dulu, baru dimasukkan kayu itu. Sebelum dimasukkan, dilem dulu, ada namanya lem puli. Makanya orang Batak selalu mengatakan, sada silompa gadong, dua silompa puli. Karena harus dua orang yang memasak puli untuk melengketkan paku rumah tadi. Jadi kalau disatukan menjadi saripe. Dalam arti kata, cinta kasih yang sudah dipaku mati. Paham kan? Itulah rumah tangga, landasan rumah tangga orang Batak. Makanya pertahankan itu. Selamat berbahagia. Oke? Songon na didokkon ni situatua ma dohononku. Asa si Raja Inda-inda, si Raja Indapati. Na pajujung-jujung saoan, toho di hos ni ari. Molo tu dolok hamu pahompu duansa, perhatikan baik-baik. Nanti duitmu. Perhatikan baik-baik ompung bicara. Kalau kau nggak perhatikan, pulang sama ompung pasu-pasunya. Asa si Raja Inda-inda, si Raja Indapati. Na pajujung-jujung saoan, toho di hos ni ari. Di hamu na dua, pininta ni ulaon on. Tu dolok manintang tali, tu toruan maniop batahi. Pangomoan ndang jadi mansohot, pansarian ndang jadi mansadi. Emma tutu. Tubu ma sanggar lahi di dolok ni Parit Sabungan. Molo mamulung datu na punjung, ompungmu. Dibaen do i gabe pulungan. Tubu ma di hamu na dua, anak na malo martahi, boru Sipudun Jambulan. Na malo mansari, denggan marparulan. Asa boi hamu muse manobusi ganup ari, marpestai ganup bulan. Sidodoti hami. Lae dohot ibotongku. Sebenarna susah do mangkatai. Alana, holan au do sasada laemuna. Sian Pudan muse, sementara ibebere nami sian Pudan di hamuna. Jadi na tu pasahat tu laengku dohot ibotongku, sai ganjang ma umurmuna. Sai padao angka sahit, tarlumobi tu itongku. Lam tu sehat ma ho ito. Nga godang dijalo ho angka pasupasu sahat tu tingki on. Ima boru sian Pudanmu. Nga marrumah tangga, marhela hamu. Jadi marlipat ganda tu hamu pasupasu. Jadi, pola i do na hupasahat tu hamu. Songon hata ni natuatua ma dohononku. Pir ma boras pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimu lae ito, lujuluju pangomoan. Emma tutu raja. Andor alumpang tu togu ni lombu, andor sititi tu togu ni horbo. Penggeng saur matua ma hamu, parigiring pahompu, sahat tu na martua, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu raja nami. Buat bere kami, Anggita dan Riko, selamat berbahagia buat kalian berdua, semoga langgeng keluarga kalian berdua. Jadi keluarga yang sitiruon di angka anak muda, juga takut akan Tuhan. Karena cuman satu pedoman untuk orang yang pertama berkeluarga, yaitu kasih. Harus kalian tanamkan kasih. Kasih dengan kalian berdua. Kasih dengan orang tua dan mertua kalian. Jangan dipisah-pisah. Ya. Saling terbuka. dan saling komunikasi. Itu aja yang bisa tulang sampaikan. Songon hata ni natuatua, pinantikhon hujur ma di jolo ni topian. Tu dia pe hamu malangka, sai tu i ma dapot parsaulian. Emma tutu, raja nami. Songon singot bulu ma tu, songon hata ni natuatua. Silaklak ma tu sikoru, tubuan anak ma hamu tu boru, sahat tu saur matua. Emma tutu. Jadi songon i ma na boi dipasahat tulang tu hamu. Da, panjang umur ma, sehat-sehat ma hamu da, bere da, mauliate. Poltak Bulan Tula si Raja Manggula i. Bere on do na mangoli dohot mauliate i. Sude hita maule. Jadi dohonon nami ma tu hamu nang boru, lae dohot ito nami. Ternyata marito mangulahi do hami. On ma ompungkon ni hape. Jadi tu lae dohot tu ito, tetap berbahagia, tetap bersukacita. Jadi nga sahat be borumi na nihorsongkonmu saleleng on, na piga-piga minggu on. Taripar ma pasupasu ni Tuhan, ganjang ma umurmu, dohononku ma songon na tuatua, tu lae dohot tu ito. Asa talipasa ma, andor hatiti ma togutogu lombu, talipasa ma tali horbo. Penggeng ma antong hamu da lae dohot ibotongku saur matua, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Jadi untuk kedua mempelai agak lebih cepat ini sepertinya berbicara. Berbahagialah selalu, camkanlah apa yang dikutip dalam Injil hari ini, dalam pernikahan kudus kalian. Tetaplah teladan bagi kalian, keluarga kudus Nazaret, seperti Maria dan Yosef. Sudah? Jadi tu hamuna bere nami, dohonon nami ma songon na tuatua, asa tu ginjang ma inna arirang, tu toru panggomgoman. Badanmu ma antong na suda sirang, tondimu ma tongtong marsigomgoman. Emma tutu, raja nami. Tangki jala hualang, galinggang jala garege, tubu ma antong di hamu anak partahi jala ulubalang, parboru nang parmas dohot pararta. Emma tutu. I ma ulaon las ni roha parsohot ni bere nami. Amangboru na burju, dison ro do hami manggohi gokhon dohot joujoumuna sian punguanta hulahulamuna PT MBB na adong di Pulo Batam on. Sesuai dohot konsepmuna tu bilangbilangan ni undangan, amangboru, renta do hami sahat. Di las ni rohamuna i, hami pe antong martangiang tu Amanta Debata. Asa anggiat ma nian marhite ulaonta di bagasan sadari on, lam ditambai Tuhan ma di amangboru dohot di namboru, tarlumobi di namborungku, hahipason ni pamatang, suang songon i ganjang ni umur. Asa anggiat tongtong hamu diramoti Tuhan di na laho pairingiring angka pomparanmuna. Tu bere nami, na parjolo sahali pasahaton nami ma, ro do hami sian tulangmuna punguan PT MBB se-Kota Batam. Pasahathon tangiang elekelek tu Amanta Debata. Anggiat ma nian di parrumatanggaonmuna na imbaru di bagasan sadari on. Asa ganjang ma barita horas, ganjang barita gabe na laho begeon nami tu angka tioloan ni ari. Asa anggiat marhitehon i lam martambatamba ma angka las ni roha nang pasupasu na marragam na naeng sijaloonta sian Tuhanta Debata. Dison huboan hami do ulos na ganjang sitorop rambu. Tangiang nami jala pintapinta nami tu Amanta Debata, asa siganjang umur ma hamu sitorop pinompar. Asa dapot ma tutu songon na nidokkon ni natuatua, asa denggan do antong piring, ummulian ma pinggan pasu. Tuhan Jesus ma na mangiringiring parrumatanggaon ni berengku. Debata ma na mamasumasu. Emma tutu, raja. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean, sahat tu Tigaras. Sahat ma annon pasahaton nami ulos na ganjang sitorop rambu on. Sai sahat ma hamu tu panggabean jala horas-horas. Emma tutu. Amang pande nami. Santabi ma, raja nami. Santabi ma, tulang. Andorang so dijalo hamu gondangmuna. Raja nami, tulang, molo sian balga dohot las ni roha nami, naeng do nian ganup hamu sombasombaon nami. Alai molo tung pe di inganan nami hami songon tangan marsomba manjalang hamu hulahula nami, didok natuatua, ndang sundat inna pudung nang pe so sangkot gabe palia, ndang sundat uhum sipasahatonnami tu hamuna saluhut holong ni hulahula dohot tulangnami, atik pe sibahenonnami so sadia. Uli las ma rohamuna saluhut hamu hulahula dohot tulangnami. Gabe jala horas ma.